k-d-afeɣ awal-agi a Muḥend Saɛid. Oui, ass-a win d-issawalen nniḍen, ah, ouais. Ah, on a un problème. On a un problème, d-issiwel yiwen s Viber, umbeɛd ad ikupi wayeḍ. Azul, azul. Azul. Lɛeslama. Allah yesselmek. Oui. Ass-agi tesferḥ-aneɣ-d la JSK. Oui, anwa i d-issawalen, anwa i d-issawalen, i d-ixwal? D ajeǧǧig si Tizi Wezzu. Eh ben, lɛeslama. Oui, oui. Yesselmek. Mennaɣ-as bon courage aṭas, aṭas i Melɛab Mezla. Imi terbeḥ akkagi, yiwen yiswi ar ulac. Oui. Ncallah, ncallah ad uɣalen, ncallah ad ilin une bonne tactique. Absolument. Ad ilin afus deg ufus. Oui. Akken qqaren ad tuɣal JSK am zik. Ilaq ad tesɛu une bonne défense ainsi que l'attaque. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Tanemmirt. Eh ben, tanemmirt. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Voilà, tanemmirt. Voilà, ihi, mazal nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal ad rnuɣ ciṭuḥ lweqt. Allô? Ikcem, yeḍra-yaɣ un conflit, mi ara d-tessiwlem Viber akked numéro n tilifun, yettkupi, ad yili nhedder d yiwen, mbeɛd ad d-ikcem wayeḍ. Donc, ça lui coupe automatiquement, ur zmireɣ ad d-kecmeɣ deg-s. La ttnezziɛeɣ dihin, ad validiɣ yiwen, yessawal-d, ad t-id-sɛeddiɣ. Surfut-aɣ, Allah ɣaleb, akka.